السلام عليكم، Azul fellawen. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien, j'espère que les dernières publications, اللي درتهم عجبوكم, vous ont apporté un petit soupçon de bonheur كيما يقول لكم en ces temps difficiles dans ce monde de brutes. يعني هذيك le côté كيما يقولوا publication, c'est pour l'humour, pour كيما يقول لكم نردوا d'une manière كيما يقولوا humoristique ولا d'une manière un petit peu de يعني on transforme les choses à la dérision على جيراننا الاوباش. Je précise الاوباش, d'accord, ماشي كما يقول لكم المراركه اللي يصلحوا ولا المراركه ولاد فاميليا والاحرار يكزيستيو, heureusement encore. كما يقول لكم il y a toujours des exceptions qui confirment la règle. Ça marche خاوتي. La vidéo, sujet تاعها اليوم par rapport au président Tebboune. Par rapport au président Tebboune, راكم sûrement سمعتوا شفتوا des communiqués, شفتوا الخداعين, شفتوا المرخس الرخاس الطحاحنه, soi-disant des ex-journalistes et hommes de médias algériens اللي عايشين في فرنسا, اللي عايشين في l'Angleterre وفي بلدان من هذا القبيل. شفتوا les chiens تاعهم à gauche, à droite. راكم على بالكم شكون les chiens تاع زيتوتسكي والجماعه هذوك المازدا و la clique هذوك اللي financiers نصهم من قطر ونصهم من تركيا ونصهم طبعيتهم فرنسا ونصهم، راكم على بالكم، يعني sans rentrer dans le détail et le descriptif تاع les personnes هذوما. و quelques médias, les médias اللي هضروا لكم على la mort de Tebboune et la déclaration imminente de son décès, يعني officiellement par le gouvernement algérien. Ça marche. أنا j'ai fait une remarque. J'ai fait une remarque. هاد les médias اللي راهم يهضروا على هاد الشيء هذا تلقاو Africom, MA 360, يعني des médias شكوبيستانيين مخنازيست ولا des médias de merde africains tels que Africom اللي يعني يهضر على الافريقيا السوداء, d'accord, يهضر على افريقيا السوداء. Les sources تاع هاد les médias هادوما, ce sont des sources médiocres, d'accord. C'est des médias, c'est le cas de le dire, avec des sources médiocres. C'est des médias شكوبيستاني مخنز مروك خزو مطيشه ولا الكحالش الكحالش الافارقه, les va-nu-pieds, d'accord, اللي ملي داو استقلالهم ليومنا هذا ما شيدوا دول كي الناس téléguidés. Les présidents تاعهم ليومنا هذا décidés par فرنسا و par les puissances étrangères. راكم تعرفوا حاله افريقيا en général و surtout افريقيا السوداء. Donc هاد الناس هادوما هاد les médias tels que MA 360 و Hespress اللي هضروا, ils ont spéculé على la mort de تبون. Est-ce que قبل ما يسبيكيلو peuvent me répondre وين راهي لالاهم سلمى déjà? وين راهي لالاهم سلمى? وين راهو ولا تشفاو y a quelques mois نهار اللي dispara ميمي 6, dispara pendant 3 mois, ما سمعناش بالريحه تاع الاصل تاعو. Est-ce qu'ils nous ont répondu هذاك الوقت? هادو هما السؤالين, c'est-à-dire est-ce que ont pu nous apporter des réponses concrètes على واش صار في بلادهم في l'instant T? Est-ce que يقدروا يقولوا لي اليومين هذا وين راهي لاله سلمى? Ils le savent pas, d'accord. Est-ce que يقدروا يقولوا لنا وين راهي يمات الملك اللي عايشه في باري مع les gardes du corps تاعها وعلى عايشه في باري? كيفاش une reine تاع soi-disant pays souverain عندها une carte de résidence تاع 10 سنين? هذه النقطه لازم يفهموها لنا هنايا. وعلى ما ديرولناش مقالات dans ce sens. كيفاش تفهموا لي باللي la sœur du prince عندها ال nationalité italienne وعايشه في طاليان, واحده اخرى عايشه في l'Angleterre? Les princesses بناتهم وكاع وحده عايشه في l'Angleterre, وحده في الامريكان, في الكندا. Est-ce qu'ils peuvent m'expliquer comment une famille régnière ou une famille princière ou يعني des souverains ou les frères et sœurs تاع souverains عايشين في الخارج وعندهم des cartes de résidence و des nationalités autres? هذه غير مقبوله هذه. يعني même كيما يقول لكم في la pire monarchie في ال monde, un monarque, surtout monarchie ماشي république, بالاخص monarque, c'est-à-dire البلاد رزقو تاعو عنده الجنسيه تاع بلادو, عنده un passeport diplomatique يعني très souvent. بصح ال passeport édité وتابع عنده جنسيه وحده، ما عندوش عده جنسيات. انتم كيفاش يمات le roi تاعكم؟ C'est obligé، نص يقول عندها résidence تاع 10 سنين ونص يقول دارت carrément la nationalité française. Donc faut m'expliquer انايا هاد الاسئله هادو: وين راهي لالاكم سلمى؟ وين راه محمد 6 نهار اللي disparaît 3 شهور؟ ما كاش اللي كان عارف وين راه. Actuellement هاد السمانه، de sources non confirmées، بصح de sources، يعني de plusieurs sources، راهم يقولوا مرض، راهو يعالج في فرنسا، بالك نسمعوا بها dans 2-3 jours. ميمي 6 ما جاش داوا فرنسا à plusieurs reprises، وتعتيم، une opacité médiatique على هذاك le fait pendant 15 20 jours, un mois, un mois et demi. صارت déjà، جا دار des opérations, des contrôles في ال Val-de-Grâce. Donc هاد les médias شكوبيستاني essentiellement، ولا التبعيه تاعهم idéologique من المخزن، parce que المخزن يخلصهم مليح. على بالكم شكون جماعه تاع عبدو بسمسار وهشام عبود و la clique هادوك، la clique هادوما وزيطوتسكي والجماعه هادوما، راهم هما اللي يسبيكيليو، plus des médias de merde. C'est-à-dire مازال ما شفناش CNN، مازال ما شفناش Le Parisien، مازال ما شفناش كيما يقول لكم les gros médias allemands ولا suisses ولا هضروا على هاد la mort éventuelle de تبون، alors que c'est des médias اللي عندهم، c'est des médias de masse اللي يدهم جايبه وعندهم des sources partout dans le monde، عندهم les moyens وعندهم effectivement des, comment on appelle ça, des مراسلين، كيفاش يقولوا، يعني des correspondants في كاع pratiquement toutes les grandes villes في ال monde، بالاخص في اوروبا. C'est-à-dire هذاك المراسل يقدر يكامبي تما، il peut soudoyer un infirmier ولا واحد يخدم في la morgue. C'est comme ça que ça se passe، ما نكذبوش على روحنا. يخرج يعطيه ب 4000 5000 dollars، parce que le scoop vaut des centaines de milliers d'euros. يعطيهم له، قال voilà كاش جديد على تبون، قال شفتو في la morgue، دخل نخرج. يقدروا يعني كيما يقول لكم الهضره تخرج d'un hôpital، كيما الهضره خرجت من l'hôpital suisse نهار اللي كان بوتفليقه، تخرج الهضره. عندنا جاليه جزائريه كبيره في المانيا، يقدروا يكامبيو تما، تخرج الهضره. Donc تهضروا و spéculer على la mort d'une personne، وفي هذا le cas تاع notre président تبون، لا اساس لها من مبدا اللي نتوما ما تقدروش تريبونديو على وين راهي la reine تاعكم. Donc répondez على la reine ومن بعد حوس على تبون، بلا ما ندخل في ال détails تاع خيات الملك واشياء من هذا القبيل. نسيت واحد القضيه كبيره aussi، ميمي 6 على بالكم دار plusieurs opérations، والاخرى على قلبه، il a fait une très grosse intervention على قلبه، هادشي معروف. À son âge, il est jeune, il est pas très vieux، يعني عنده des problèmes cardiaques aussi avancés، يقدر يروح d'un jour، يعني d'une semaine à une autre. انت à partir du moment حلوا لك قلبك، بدلوا لك les valves، داروا لك des pontages، داروا لك des كيما يقول لكم pacemaker، داروا لك اشياء ثقيله، قلبك peut lâcher، c'est une pompe. المشكل تاعكم وين راهم يا شكوبيستانيين؟ C'est qu'il va laisser le trône à un adolescent, un post-adolescent عنده 17 سنه. Dans un an, 2 ans يولي عنده كيما يقول لكم 19, 20 ans, 21 ans. راح يخلي لكم بلادكم entre les mains تاع un gamin entouré de vautours. باباه au moins خدا الحكم، il était à un âge avancé، كيما يقول لكم راجل، je me rappelle plus l'âge précis اللي حكم فيه الحكم، mais كان راجل يعرف شويه صلاحو، a fini ses études واشياء من هذا القبيل. انتم بلادكم اللي entre les mains تاع un ado اللي خو le roi عمو حب يقتلو. و c'est-à-dire le jour وين يروح ميمي 6، le خوه capable يقتل ولا يحبس الملك هذا وتتخلط عندكم في les hauts sommets الفوق. يعني un coup d'État est sûr à 10 milliards pour cent. Mais يعني كيما يقول لكم les généraux تاع شكوبيستان، les familles puissantes واشياء من القبيل، ما يقدروش يخلوا la télécommande à un gosse، طفل، حاشاكم وحاشا قدركم، مازال ما على بالوش la deuxième fonction تاع ال slip تاعو واش يصلح. ايا خلونا متمسخير نتوما. C'est-à-dire vous allez. Dans le futur très proche, hein, parce que le roi تاعكم داروا له des problèmes في القلب, de la très très grosse mécanique, des très grosses interventions. عنده un traitement très lourd, c'est-à-dire la moindre dépression ولا قلق ولا énervement, قلبه capable يحبس. Donc préparez-vous au pire. انتم المستقبل تاعكم راهو اسود au futur. نعاودو نوليو تبون، رئيس تاعنا تبون، رئيس تاعنا تبون. انا واش قلت لكم في القناه؟ على حساب انايا ما رانيش داخل عايش معاهم، ما رانيش في هاد l'hôpital allemand، ما رانيش في هاد la clinique suisse ولا la résidence suisse où il se repose ولا il s'est reposé، وما رانيش داخل العائله تاع تبون. راني كيما نتوما. Par contre, je suis un fouinard, c'est-à-dire حوست وخربت وخربت وخربت. عندي la chance de pouvoir يعني نقرا الالمانيه ونفهم الالمانيه très très bien. نخرب في الجرائد الالمانيه locales، يعني تاع les Länders allemands. خربت في des forums allemands لداخل السيد، خربت خربت خربت. وشنو هو المعلومه اللي تحصلت عليها؟ وبالاخص récemment, il y a 2-3 jours، وين ميركل en personne a fait un communiqué où elle a souhaité, elle a remercié parce que la présidence بعثت برقية، وين la présidence بعثت برقية officielle de remerciement de Merkel. Merkel lui a rendu le remerciement. Elle lui a souhaité un bon rétablissement et un bon retour. C'est-à-dire la communication تاع ميركل ما تطرش ما تخلطش. هادو ماشي communication تاع طاجين تاع المخنز، ماشي تاع النشاط والطاجين وعطي له العصير وخيزو مطيشه والروتيني. Non, Merkel communication, elle n'a pas une longévité pareille au sein du Bundestag parce que روتيني اليومي. ميركل elle a une longévité pareille parce que مرا تاع حديد، مرا صحيحه، c'est une dame en or, elle a fait redresser l'économie allemande. Donc Merkel كي قالت on souhaite un prompt rétablissement et un bon retour en Algérie. Merkel, communiqué officiel. Donc qu'est-ce qu'on déduit? Qu'est-ce que j'ai déduit انايا من هذا الوسمو؟ باللي تبونا في صحه جيده وحيولي، راه رايح يولي للبلاد ان شاء الله. C'est possible que راني غلط، c'est possible que الحاله تاعو تدهورت depuis ce communiqué, c'est très possible. الاعمار بيد الله. ولا كيما يقول لكم، des fois صرات لكم نتوما même dans votre entourage، واحد dans votre famille دخل بعيد الشر l'hôpital، رحتو زرتوه، les médecins vous disent c'est bon, c'est stable، تعاود تولي للدار 24 heures après، الحالات un paramètre déstabilise كاع les choses هادوما. Traitement ما يمشيش ولا derrière ولا يقدروا يكونوا des complications. ما تنساوش بلي تبون c'est un fumeur و c'est un monsieur âgé او كبير، donc معرض à des perturbations ولا des aggravations. هاد الاشياء بيد الله، ما راهوش بيد المخزن ولا انسان واحد اخر ولا بيد كيما يقول لكم هشام عبود ولا هاد الناس هادو ملام يهضروا qui spéculent. D'accord خاوتي؟ Donc dans le cas وين تبون الوضعيه تاعو تدهورت وزادت، يا ربي ان شاء الله ما نتمناوهالوش ونطلبوا له prompt rétablissement، يدخل البلاد parce qu'il a commencé à faire un travail très intéressant. انا يعني je le note pour lui ونوتيه للتاريخ. هذا يعني الانسان الحقيقه تقال، ما يكذبش على نفسه. يعني il y a du travail, il y a du pain sur la planche. En plus مع المشاكل المصاريين مع ليبيا، التصعيد وال démarrage تاع الحرب في الصحراء الغربيه، on a besoin de تبون، de son retour très rapidement. اذا ربي ما كتبش وتدهورت الوضعيه تاعو، ولا حتى ما نحبش نهضر على هذا الشيء، بصح on va يعني كيما يقول لكم étudier cette possibilité، حتى تبون داه الله، داه ربي، وين راه المشكل؟ يولي لبلادو، نديروا له des funérailles nationales de président de grande ampleur، والشعب الجزائري يخرج يدفن الرئيس تاعو. وين راه المشكل؟ وين راه المشكل؟ الرؤساء تاعنا كاع ملاح ماشي ملاح كاع دفناهم، les anciens كاع دفناهم. وين راه ال problème؟ بومدين تندفن، الله يرحمو، اللي تدفن، بن بلا تدفن. Est-ce que l'Algérie a changé? Est-ce que l'Algérie a été ébranlée? Est-ce que السياسه تاعنا vis-à-vis de الصحراوه تبدلت بموت الرؤساء؟ Non. هذا لازم يفهموها، c'est-à-dire المخنز نسى واحد ال paramètre très très important. هاد le paramètre يعيطوا له كيما يقول لكم les événements non programmés ولا le changement. De décideurs. على بالكم des fois يكون عندكم un décideur au poste عنده مواقف stables. تبون a déclaré المواقف stables تاعو vis-à-vis الصحراء الغربيه و vis-à-vis du Maroc. Capable غدوه يجي président واحد اخر ما عندوش هاد المواقف، عنده مواقف pire ولا hostile direct vis-à-vis du Chkopistan. C'est-à-dire, tu sais ce que tu perds, mais tu sais pas ce que tu vas avoir. Normalement, حنا notre diplomatie vis-à-vis du Chkopistan est stable. ما نجروش للعيب، ما نجروش للتصعيد، بصح غدوه يروح بالك تبون يجي انسان مقود كتر كاع، كتر مقود، مقود كاع، يبدل les alliances، يخلطها diplomatiquement ويتشربكها مع قسامكم كاع من الداخل. Donc arrêtez de spéculer. الجزائر مواقفها لا تتبدل بتغيير ولا بذهاب الرجال. المواقف الجزائريه vis-à-vis de la cause palestinienne et de la cause sahraouie ne changeront jamais. هذه النقطة يا مخانزية لازم تدخلوها في عقلكم وفي بالكم définitivement. ما فهمتوش انتم هذا الشيء. بومدين راح، الموقف ما تبدلش. هذا اللي جا، الموقف ما تبدلش. علي كافي جا، الموقف ما تبدلش. زروال جا، الموقف ما تبدلش. Même بوتفليقه اللي زاد عندكم في وجده جا، والموقف الجزائري vis-à-vis de la cause sahraouie ما تبدلش. Donc ما كيفاش تفهموا؟ 5 présidents حط يعني دفناهم، جاو وراحوا وما تبدلش الموقف. او جا تبون، الموقف ما تبدلش، وتبون يروح اذا ربي a décidé de le كيما يقول لكم de le rapatrier dans les cieux. Vous pensez يجي président واحد اخر؟ Non, c'est pire, ça va être, je suis persuadé que c'est pire, surtout بالتصعيد و début تاع الحرب. Donc يا خوتي الجزائريين، كاين بزاف تقلقوا، كتبوا لي في les messages: président راهم يسبيكوليو على son décès et tout. Donc le président, d'après mes renseignements, d'après واش le communiqué officiel اللي نتجاتو خرجاتو ميركل، برقيه officielle بعثتها لتبون. Donc قالت له: Prompt rétablissement, prompt rétablissement et je vous souhaite un bon retour. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que بريت, tu es en train de récupérer, نلقاو لك le bon traitement, le bon réglage, vu son âge, و bon retour. Donc كيفاش تقول له bon retour وبعد une semaine après عاود يولي في cercueil? Donc c'est illogique. Ça veut dire ميركل ولات شغل روتيني اليومي ولا ولات شغل diapositive تهضر برك. Non, ميركل ما تهضرش، تهضر avec des rapports médicaux تاع des médecins صحاح. جات وتحطت في ال bureau, la diplomatie allemande a décortiqué le message وكتبت هذا le message بطريقه وين يبعث لك يعني des symboliques ولا des signaux تفهم. شوف l'affiche تفهم الفيلم. واذا تبون حنا ناخذ le cas وين اذا ربي داه l'a rappelé، وين راه المشكل؟ وين راه المشكل؟ ربي rappelle qui veut على الارض هذه. انا دركا نهضر معاكم، capable ربي دركا يديني. وين راه المشكل؟ اذا ربي rappelé نديروا له جنازه digne d'un grand président algérien، ندفنوه ونديروا انتخابات مسبقه، وانا كجزائري نروح نفوتي والجزائريين يعاودوا يفوتيو ويعاودوا يجوا 20 الف مليون تبون واحد اخر. يروح تبون يجي تبون، يروح تبون يجي راجل واحد اخر. وعلاه؟ Parce que nos institutions et notre institution principale, l'armée, veille au grain. هذا ما كان، هذا ما كان. كما يقول لكم، كي تخلطت au début مع الحراك، au début du mouvement, la contestation، الحراك قلت لكم était sain, a fait un très bon travail, a chassé le clan بوتفليقه. تخلطت، درك الحاله صفات، صفات l'image, la merde est au fond. على بالنا درك شكون la merde، شكون الخونه. Même انا كنت غلط شخصيا، j'ai rectifié le tir parce que خدمت عقلي، rectifié le tir، سمعت à gauche, à droite, effectivement فهمت شكون الخونه. كاين ناس ont eu la précocité، فهموها من قبل، كاين اللي فهمها من بعد، كاين اللي فهم dans un an, 2 ans، معليش. المهم لازم نفهموا وين راهم الخونه. والحمد لله مع المشاكل اللي صرات récemment، راكم شفتوا هذاك غاني مهدي، شفتوا عبدو سمسار، شفتوا هشام عبود، شفتوا المازدا، شفتوا زيتوتسكي، شفتوهم كاع دركاتيك باللي مبيوعين ويطبعوا للمخزن à fond. C'est-à-dire هاد الناس لو كان. داو الحكم، غدوه الحدادات تحل وتولي الروتيني في الجزائري والزطله والكيف وتهريب المواد المدعمه et ainsi de suite. ما نفريوهاش، ما يوليش عندكم 700 الف خدام يجوا يدوا لكم كاع ال marché du travail. الخدام شكوبيستاني يخدم باطل، تقبلوها انتم؟ دوك يجي دياسبورا صهيوني يعاود يدير سيلفي في وهران وفرحان، ما تقبلوهاش. Donc au diable، بانوا الخونه. وإذا تبون راهو ربي اداه، الله يرحمه، يهبط لبلادو ندفنوه كرئيس، يعني اللي دخل في التاريخ الجزائري، parce que النية تاعو كانت حسنه ودار حوايج، ونديروا انتخابات مسبقه، y a pas de problème. نعرفوا on sait organiser، nous savons organiser des élections. حنا ما نبايعوش، حنا ما نوقفوش ناس خزو الماطيجون. سيدي قال لكم سيدي c'est bon، قال جماعة اقليم هذا vota، بعد اقليم الروتيني اليومي قال سيدي ونلقاو الخير، قال لكم سيدي روتيني c'est bon، فوطاو. حنا نفوتي، nous allons aux urnes، ما نبايعوش، حنا ما نبايعوش. عندنا cette chance. Ce n'est pas des votes à l'américaine ولا des votes à l'européenne à 10 milliards pour cent, mais الحمد لله، الجزائري عنده cette chance. وين il peut jouer de sa voix, donner sa voix à qui il veut. نتوما تبايعوا، نتوما يجوا القياد ويجوا les nobles يبايعوا، قالوا سيدي تلقاو الخير، قال لكم سيدي stop، allez، vote adjugé vendu. هذا هو ال vote في شكوبيستان. حنا عندنا vote، يروح تبون يجي تبون واحد اخر. و normalement يعني les médias، tant que des médias de masse، ما تلقاوش des grands journaux internationaux هضروا على le décès officiel تاع تبون، ما تسبيكيولوش خاوتي، ما نفولوش على انسان. قلت لكم تبون يولي البلاد ان شاء الله عن قريب، عن قريب. C'est possible صراو des complications، ما رانيش طبيب وما رانيش في العائلة التبونيه الداخل معاهم، الله اعلم. Mais d'après ce que j'ai ramassé، على بالكم بلي je fouine beaucoup، نحوس بزاف نخرب، وعلى حسب ما خربت لقيت بلي rien n'a fuité، ni dans la langue allemande، ni en anglais، ni en français، ni en arabe. Voilà. Ça marche احبابنا. دوك نستناو ربي يجيب الخير، ربي ان شاء الله يرجع لنا ال président تاعنا للبلاد يكمل الخدمه. واذا ولا avec des séquelles وما يقدرش، je suis persuadé عنده de la sagesse qui va organiser des élections anticipées ويتبدل ال président عادي في بلادي. هاد الاشياء تصرا، ça marche خوتي، هاد الاشياء تصرا. حنا ما قعدناش بومدين نهار اللي مرض في la fin des années 70 عامين بلا président. Est-ce que الجزائر طاحت؟ Est-ce que المروك دا الصحراء الغربيه؟ Non. Crise économique تاع التسعينات، تاع الثمانينات، السنتيم ولا ما عندناش، les caisses vides vides، ما كاش، ما لقيناش. Est-ce que الصحراء الغربية داها المروك؟ Non. التسعينات ارهاب، est-ce que الصحراء الغربية ما تدوش المركب؟ Vous pouvez spéculer sur la santé de شنقريحه، vous pouvez spéculer sur la santé de تبون، ما تدوش الصحراء الغربيه. الحرب بدات، c'est que le début. Vous êtes engagés pour واحد 7 ans، c'est-à-dire يفرى المشكل تاع كورونا، ال tourisme في ال sud marocain نساوه، les activités تاع الفوسفات، تاع نهب الفوسفات في les territoires صحراوي، je peux vous persuader، on en parlera dans quelque temps، نساوه. Donc الاشياء قادمه، مازال les brèches، قلت لكم مازال des brèches تتحل في الجدار هذاك اللي بنيتوه تتحل. Vous allez être attaqués de partout، vous allez être attaqués de partout. والصحراويين ان شاء الله يدوا الاستقلال تاعهم، يدوا الاستقلال تاعهم، parce que les كيما يقول لكم les signaux lancés par l'économie marocaine ou l'économie mondiale راهم ça va pas، c'est-à-dire même vos المعاونين تاعكم، vos subventions، يعني les gens qui vous subventionnent depuis des années، راهم هما روحهم حاصلين. فرنسا حاصله، الامارات حاصله، هاي حاصله الامارات، ما كاش tourisme، les investissements تاعهم، الشركات اللي شراوهم في اوروبا كاع les actions chutaient، ما كان حتى شركة طالعه les actions تاعها، à part un peu l'agroalimentaire وال domaine تاع la santé. الاسهم اللي شارينهم عند les constructeurs automobiles، عند les pétroliers، كلش هبط. Donc préparez-vous au pire et réjouissez-vous، peuple algérien. يروح تبون يجوا 20 تبون، و normalement الرئيس تاعنا راهو en bonne santé ان شاء الله، بالك avec des séquelles، الله اعلم، mais يعاود يولي البلاد quel que soit X. واذا ما ولاش ولا في صندوق، الله يرحمه والله يسكنه في فسيح جنانه. والجزائر لا تبدل موقفها بذهاب الرجال، d'accord؟ الجزائر باكملها، 45 مليون جزائري، هي بروحها موقف، هي بروحها c'est une situation et des positions. Ça marche خوتي، à très bientôt والسلام عليكم.